Fel mod rwy'n bienllu, gafon ni andros o sioc pan o'n ni ffeindio allan bod ti'n ddisgwyl yn bymthag oed yn da. Oedd hi di mynd saith mis cyn i fi sôn wrth neb, felly. Ac ar ôl i ni wybod, wrth edrych yn ni oedd o mor amlwg wedyn bod ti yn, ond oedd o'n ni rioed yn meddwl sa hynna di digwydd i enllu. Dwi'n cofio'r adag jyst cyn iddyn nhw ffeindio allan fo Gwynon fyddar, felly oedden nhw di ama, neu oedden ni wedi ama, pan oedd hi yn fabi bach, oedd hi'n neidio gwbl pan oedd y cu yn cyfarth, a os o'na drws yn slamio neu'n cael sydyn, oedd hi'n neidio dim fel mae'r i bach i fod i wneud. Oedd yn andros o sioc i ddechrau fo i ffeindio allan bo'n llun disgwyl, a wedyn oedd o'n yn sioc eto. Ond o fewn rhyw ddwrnod neu ddau oeddwn i wedi meddwl dros pethau ac oeddwn i jyst penderfynu cario ymlaen fel arfer ynda. Oeddwn i'n newid i'n byd.